Hello, ripengrang, degina sakantikon changsatai rimchaksoa angni gitalgipa video-na. Degina da·alni video-de an·ching video editing-ni da·o gitalgipa YouTube-rang launch ka·aha na·simang copyright-koba man·jawa, music-rang donga, degimna aro watermark-rangba dongja. Niangni da·o phone screen-o mai dakgipa apps subscribe ka·kujagenchimode subscribe ka·bo aro kantino dakbo step-na gualpanabe. YouTube-rang an·chingna namgipa video edit ka·na gita an·chingna launch ka·amo namgipa apps-ko. Phone screen-na re·baahamo ripengrang an·ching da·ode Play Store-ko open ka·bo, open ka·ani ja·man na·song search ka·na gita nanggen. Ino search ka·bomo. Search-ko sikdepe na·song YouTube Create ingipa donga. YouTube Create degimna angode mesokja. Na·songo mesokama mesokjama. Chrome browser-niko mesokatgen. Chrome browser-chi aina na·song YouTube Create nina, Create Apps nimna search ka·bo. Search ka·ani ja·man na·song Google Play Store-ni ian skanggipa donga, iko na·song click ka·ataibo. Click ka·atani ja·man na·song iano nikenma ian YouTube-ni an·chingna gital launch ka·gipa, degimna angni device-ode support ka·janamo. Your device. Angni device-ode support ka·ja, degimna angni phone gitcham ong·emna support ka·jamo, degimna an·ching mai mai feature-rangko man·achim an·ching da·o nianggen, degimna iano ia photo-ko click ka·genmo. Photo click on·on na·songna iarang dege mesokenga. Music-rang donga, degimna thousand of royalty free songs-rang dongana, an·chingna. Dynamic transition-rang donga. Unique filters-rang donga, effect-rang. Aro automatically add caption-rangba dongana. Aro direct na·song YouTube-oba upload ka·na man·jolaigenmo. Degina jakkalni nibo na·song, anga jakkalna sikachim angaba. Deba angni phone-ode support ka·jana. Degina 1 million-na batplerang download ka·giparang ka·tokenga. Degina mitela sakantikon angni video-ko chakchike nianina.